Hai guys, welcome back to my channel. Di sini udah ada mainan yang kemarin kita buka bareng di videoku yang pertama, yaitu Tsum Tsum Toy Shop. Yeay. Jadi di video ini kita akan lihat fitur-fitur apa aja yang ada di mainan ini. Selain dapat Toy Shop ini, kita juga dapat 2 squishy, Mickey dan Alice. Ini detailnya yang Mickey. Oh iya, tadi di kardusnya itu ada tulisannya kalau mainan ini nggak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 3 tahun. Dan ini Alice in Wonderland. Lucu banget, ada tulisan Disney di sini. I love details. Alice. Kita juga dapat ini, collector's guide. Ini macam-macam squishy-nya. Ada banyak banget. Ariel, Patch, Piglet, Eeyore, Snow White, Buzz Lightyear, Woody, Alice, Pluto, Mike, Sally, Baymax. Ini yang tanda biru artinya normal, mungkin yang agak mudah didapetinnya. Dan yang tanda pink itu rare, dan yang tanda gold ultra rare. Yang tanda pink ada beberapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sekitar 8 karakter yang rare, dan yang ultra rare ada 4 karakter. Mickey, Elsa, Olaf, dan Alice, keempatnya warna gold. So cool. Jadi ini kita buka aja kartonnya. Ini bisa dilepas, dan yang ini juga bisa dilepas. Kita lihat dari dekat. Ada Mickey di sini, lucu banget. And another one, Minnie Mouse. Oke. Jadi rak yang pink ini kita bisa atur angle-nya, dan kita bisa display squishy kita di sini. Lucu banget. Dan di sini juga tempat untuk display squishy kita. Bisa dipencet-pencet. Dan Mickey yang ini dia ada pairnya gitu. Jadi kalau kita tekan ke sini dia bisa kembali lagi ke sana. Kalau yang mini ini nggak ada pairnya, jadi kita gerakin sendiri. Di stage yang tengah ini kita bisa pop squishy kita. So fun. Love it. Dan yang ini, let's try. Wow. Oh ya, ini squishy-nya teksturnya dia tuh nggak empuk-empuk banget, tapi juga nggak keras. Jadi kayak penghapus gitu. Nah, kita di sini kita bisa display squishy kita juga. Oh, seperti ini. So cute. Dan di sini kita bisa masukin squishy kita. Bentuknya seperti bola gacha ya. Oke guys. Oh ya, di videoku yang selanjutnya aku punya blind box buat kita buka bareng-bareng. Pasti seru banget. So make sure you press the subscribe button. Kalau kalian suka sama videonya, please like and leave some comment. Thanks for watching guys. Bye bye.